Iya, tepuk tangan buat adik-adik. Iya, kita kasih tepuk tangan buat adik-adik kita ya, Karang Taruna dari RW.